itna pen a kingen kha teng ci mahmah in ai tawh ngen man kei ning in, ahi zongin Pasian kammal om cik tawh i kikum khop maw. Pasian kammal lam a pai to masa phot ni na. Korin masa a lian 6 a neu 19 ah, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. I simkhiat kammal a zang ngai mimal kim khat ci lai Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni in hih Pasian kammal i muh mah bangin i pumpi ei a hi lo hi phot ahih takteh, ei a hi lo ahih teh a neipa kiangah a ciah ahih tak ciangin tuni in Pasian in leitung a dingin tawmvei sungah i pa, ahih kei i ngang ding, i u ding hong na kop bek ahih lamte tuni in a masa i kiphawk ding i hanthawn nuam hi hang. Leitungah tawmvei sungah i pa hong kop sung in ah nang le kei lungmuanna khamuanna nei kha, ahih kei leh i pa tung pan itna tampi tak ngah kha ahih manin, tua tungah manpha khat zong om lo ahih manin, mete na ping pong cih takin ka nei laite a nungsangah pa aw i cih sang hong dampih lai-in hong it ding, hong ngai ding i cih ding pen kisuan huai het lo hi ci khat mete hong ngen nuam hi. I pate hong om nawn loh taktak teh kitavai mahmah in, tua bek tham lo in ah a leitung vai hi leh a kha vai hi leh kitangah mahmah pha deuh mate hi in, ahi zongin tuni in ah Pa Mang nuntakna, pa kiangah a ciah, amah pen a gualzo a ciah hi zaw a, nang le kei in tuate sialsial ding hi nawn lo hang a, tuni in ah a diakin a hi tengah om Mancingte nungta hi leh, Kimpuang hi leh mate, a dang a dahte zong theisiam ning ahi zongin a diakin thuak tan siam ni, nang le kei pen thu um lo mite bang a dah dingte hi lo hi lo maw? Bang hang, i tun nading mun, i pai nading mun, tuni pa leitungah a pumpi i muh theih in a na om lai hangin amah pen vantungah pa kiangah, pa Abraham kiangah a na om khin ding ahih lamte ngaihsun leng tuni in ah eite a kina hehpih huai zaw ahih lamtak kahkah ding hi lo zaw a, sialsial ding hi lo zaw in, kei ka nuntakna hong deih takteh ka pa bangin ah mite ngaihna ka tang kha mah ta. Ahih kei leh ka pa bangin khamuang tak lungmuang takin mite i itna ken ka kum kha mah ta maw ci-in ah a kihanthawn zaw kik ding a tuni in ah tha pe nuam ing. Nang le kei zong si ding ahi zongin i sih takteh mihing in tamai khat tek kinei in, i at tamai tek i sih khit takteh hong kisi mai maw? Tuate tuni a i tutkhopih i Pa Mang, ama min i zak bek zong i ngen nop tampi tak om ahi ve. Ahi zongin ei zong nuntakna ni khat ni takteh hong deih ciang si hak zaw si e. Tua dan a si Topa mai kei hong kisa tam ci hong ka na ngaihsut takteh tuni in hih mun ah pai khangno a kuamah ciat mate thang pe nuam ing. I tamai at veve, laidal kang khat tung tek a, ei ballpen tek tawh lai a at mimal kim i hih manin, na at lai kung pen na sih khit takteh kisim ding a, a kisim nungah na zi na ta, kei na nu na pa, na u na nau in nuamna khitui na na nul ding maw? Ahih kei leh kei pawlkhat in a si hak zaw hi hong na ci khak ding tuni in ah suang sang tate i phal lo hi hang. Pa Mang in hong nusia dah mahmah hi hang, ahi zongin amah pa kiang a ciah ding. piangthak mahmah. Sem ka sa mahmah. Dena i sim Pasian kammal sungah cih mah bangin Pasian le Pasian i ong leisa i pumpi ei a hi nawn lo ahih manin a neipa kiangah a ciah ahih manin maw, tuni-in ah na telkhial in ahi lo lamah lungneu kha in ah, dah lohna ding mate, ahi lo lamah i dah khak lohna ding tuni-in ah hong hanthawn pahpah nuam ing. Thessalonika masa a lian 4 a neu 13na sungah thu um lo mite bangin na dah kei un ci ahih manin nang le kei pen thu um mi, thuzui, a piangthak, a min bek hi lo mate, a piangthakte hi. Tuni-in tuibung sungah tui om lo a, khawn bek khawng i om khak leh zong tuni-in ah kingaihsun pha lai. Khat vei Thuhilhna a lian 9 a neu 2na sungah mi khat in ama hun ding pen kangtat thei lo mate, ngelkhol thei lo. Bang hunah i nai pa kiang i ciah ding nai hong kisam ding cih kuaman tel lo i om. I tel theih lai-in pa kiangah lungmuang takin ah khamuang le lungmuang sa in ah tuni-in ah a om kim ding Topa in kammal kim khat ciang thupha pia ta hen. Ama hoihna, ama hehpihna tawh nisim i nuntakpih lai hi leh tuni, zani a i tuah thu, a i tuni a i tuah thu hangin nakpi takin ah dahhuai le lungkhamhuai mahmah ahi zongin tuni a hong kampau in hih tampi tak hong kangsaksa ing. Maisak hi ngiat mawk ei. Thu um mite kalsuan zia ding hi. Halleluiah. Thu um mite kalsuan zia ding hi. Huihthau tawh buaibuai ding mun hi lo ei. Itna tawh i maisakna in a sem dingte na na sem ding hi lo maw? Pasian tungah i ap ngam ding bel na in tuni-in ah manpha mahmah le i khitui tampi tak pen hong kikamsak mahmah sa hi ve. Nidang in ah, tua ka nidang ci-in ah bang kum lai lockdown ma deuh lai khat in ah ka naseppih Khanngam le Zalte khat a u i ta pen mawtaw khat in taih lum in ah si lian ci. Tua cih takteh a u pan a ta tawi in ah a taih khate kong maisak ing ci ci mawk. Ngaihsun leu cin kei bang tua khawng ka dang ka ci hi mul tho e. Tuate itna dan nei zen a Jesu lim le mel sun ding nang le kei Jesu taksa, Jesu i pumpi hi ta in ci napi hangin tua dan khawng kinei zo nai lo thei mate nuntakna. Tua khat ka nung ngaihsut leh tena u niang hong thung e, kitaw a tawnsak om mah ngai ve. Maisak ing ci mawk pen tuni in i maisakna le i bawh bang kiat ding pen mihing i at ding lo, Pasian hong atsak ding i at ding tua a thupi pen hi. I lungtang sungah a om pen maisak ing ci mawk pen thutui mite etteh ta pi a ci hi hi ken maw? Biakinn sungah a sermon dan zo kaite a kua biakinn cih dong hi tuan kei in. Biakinn sung hong tak tak kilum lellel in mi maisak zawh lo i neih khawng pen i biakpiakna khawng a na si khin liang ka tam maw ci khawng i bang ngaihsun kha i kai pen. Tuni in dena a kingen teng zong kei bang hun a sat lo ve. Sermon tawh kul nawn lo. Maisak in, maisak in cih itna tam ka zak a kipan ka ngen ding a om nawn lo phial ahi ve kei bang. Bang hang tua zah ta itna nei pen nak manpha hi. Nang le kei thuzui mi, nang le kei thu um mi i hih manin i nuntakna sungah tua mah focus nei ni. Tua mah manphasak in a lamdang itna pen a nei ding. Nang pumpi na it bangin midangte pumpi nei ding ci ngiat ahih manin Nang le kei in zong ei pumpi mah bangin midang pumpi in zong ngaihsutna lungtang om hamtang ding hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Thuhilhna a lian 7 a neu 1na ah, a manpha paknamtui sangin minphatna hoih zaw hi ci. Tuni-in Facebook kai suk kai to le pama i itna i ngaihna bek bek, a minphatna bek bek kingen a, tua tunga Lai Siangtho nawn in paknamtui a manpha pen sangin minphatna hoih zaw hi. Na suah ni sangin na sih ni hoih zaw hi ci ahih manin, i pangsiatna hangin Pa Mang a ci zong om ni, Pu a ci zong om kha ni, U a ci zong om ni. Pa Mang siatna hangin lungneu khat khat in a om het lo zaw in, mihingte i suah ni sang i sih ni a na manphat zaw ahihna, amah pen a si dinga a si hi lo a mate, a nungta dinga a na si ahih manin, tuni-in ah nang le kei in tuate tukhuk la limpha in la zaw in, tu lai santakin ah i pa ngom theih nawn loh hang nu nei lai hi manin, i pa tungah i ngen nop thu, ka pa hong tho kik thei hi leh it sing maw ci ngen ning ci, i ngaihsut thu i nu tungah ngen ding hang a, tua in i pa tang, leitunga dingin a pa nei ngam kei kha mah ni, vantunga pa om hi. Pa tawntung pa pen tu la nei pa hi zaw hi ve maw. I pa, i leitung pa ngom sungin i tawntung pa pen a kimangngilh phialphial dinmun hi mawk ahi maw. Mancing ngen takin ah ka pa bang a si thei lo ding ka sa ci a ma nei. I pate damna a si lo ding khawng a kisa hi lo si te. A na kisi thei lo dai lam kei bang phawk. Tua ahih manin i nu tungah i itna lakin na pasal na angkawi a om nawn lo hang ko om hi ung, ko na pasal bang hong tuat in ci-in, pa aw, hong it lua ing i cih ding, hong ngai lua ing i cih ding, nu aw, ci-in ah thei in, i nu tungah itna lak leng i nu a khitui hong kam ding a, a lungleng hong kam ding ahih manin, itnate i pa tungah i lak theih hi nawn lo ahih manin, a kilak theih lai nu tungah lak dingin a Topa kammal kim khat ciat thu tangpi hen la, i ngenkhiat Pasian kammal hi leh, i kihatthotnate mimal kim khat ciat a dingin a Topa a thakin ah i lamthanna hong sak ngiat ta hen. Lungdam ei, Chairman pa, kei ni.